Hai semua, hari ni saya nak tunjukkan salah satu cara penjagaan swimming pool yang wajib kita buat tau kalau ada swimming pool. Kita kena check berapa jumlah klorin yang ada dalam swimming pool kita, sebab dia tak boleh terlebih. Okay, tu dia saya dah ambil tu tester dia. Okay, dan kita kena titik lah. Entah apa nama air ni, tapi itulah tester dia nak tahu. Okay, kita titik 5 titik dan kita tengok air tu tukar kalau apa. Kalau macam tu kan saya punya tu nampak jernih kan, maknanya klorin saya sikit, saya kena tambah. Okay, tengok pula dekat dia punya akali dia merah kan. Kalau dia tak berapa merah macam ni kira okey lah, tapi klorin saya tak okey, jadi saya kena tambah klorin sebab klorin saya sikit, nanti kolam tak cantik. Tu dia. Ini rupa klorin yang tak berapa cukup tau, tapi kalau letak klorin nanti lagilah cantik. Jadi